Раҫҫей ӑсчахӗ, тӗрӗк чӗлхисен тӗпчевҫи, 56 000 сӑмахлӑ, 17 томлӑ чӑваш словарьне хатӗрленӗ Николай Ашмарин ҫуралнӑранпа кӑҫал 150 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ҫавраҫула халалласа Чӑваш Енре те, ун тулашӗнче те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ашмарин вулавӗсем ҫулленхи ӑслӑлӑх конференцийӗ ӑсчахӑн тӑван тӑрӑхӗнчи Етӗрне хулинче иртрӗ. Николай Ашмарин тесен чылайӑшӗ тӳрех 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине аса илет. Кун пек пысӑк пуянлӑх ытти тӗрӗксен кӑна мар, тӗнчери чи пысӑк йышлӑ халӑхсен те ҫукпа пӗрех. Етӗрне хулинче ҫуралнӑскер вӑл ачаранпах чӑваш чӗлхине илтсе ӳснӗ. Асламӑшӗ чӑваш пулни те пысӑк витӗм кӳнӗ. Чулхулари гимназире ӑс пухнӑ вӑхӑтра чӗлхесене тӗпчес туртӑм вӑйланса пынӑ. Уйрӑмах чӑваш чӗлхи илӗртнӗ пулас ӑсчаха. Николай Иванович вӑл тӗрӗк халӑхсен ман шутпа нумай кӑна мар, вӑл пӗтӗм чӗлхине те пӗлнӗ, калаҫма пултарнӑ, ҫырма пултарнӑ, вулама пултарнӑ. Вырӑс пулсан та чӑваш чӗлхине тӗпчеме пуҫланӑ, чӑвашла ӗнтӗ пирӗнтен лайӑхрах пӗлнӗ вӑл, паллах. Вырӑс халӑхӗн ывӑлӗ чӑвашсене, вӗсен историйӗпе культурине, йӑли-йӗркине тепӗр чӑвашран та ытларах юратнӑ. Унсӑрӑн ҫавнашкал тӗплӗ ӗҫ ҫырайман та пулӗччӗ. Вӑл пухса хатӗрленӗ словарь пӗлтерӗшӗ кунран-кун ӳссе кӑна пырать. Ӑсчахсем пӗр статьяпа кӗнекене те ҫак словаре усӑ курмасӑр ҫырмаҫҫӗ. Ман шутпа, Николай Ашмарин Иван Яковлев хыҫҫӑн иккӗмӗш ҫын. 17 том словарь никам та туман. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫне эпир манмалла мар. Ентешӗмӗр ятне ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе ӑсчахсемпе танах пултарулӑх ҫыннисем те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш кино чӑваш чӗлхи пӗлӗвӗн генийӗ документлӑ фильм ӳкернӗ. Унӑн пурнӑҫӗпе еткерлӗхӗ ҫинчен Николай Ашмарин чӑваш филологийӗн корифейӗ кӗнекере тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Ҫак кӗнекере пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ архивра упранакан материалсемпе усӑ курса пӗрлештерсе ҫавӑн пек паха тӗпчев тунӑ. Питӗ анлӑн кӑтартнӑ 17 томлӑ Николай Ивановичӑн словарӗ. Ҫак словарӗ пирки мӗнле вӑл пуҫланса кайнӑ, аталанса пынӑ, кайран мӗнле ӑна пичете кӑларнӑ ӗнтӗ. Асӑннӑ кӗнеке те, Ашмаринпа тата унӑн ҫемйипе ҫыхӑннӑ 400 ытла ытти документпа экспонат та малашне Етӗрне музейӗнче вырӑн тупӗҫ. Гуманитари институчӗн парни пулчӗ ку. Конференцире Николай Иванович ҫуралнӑ ҫуртран музей йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Унсӑрӑн вӑл часах юхӑнса ишӗлсе пӗтме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Алексей Енейкин, Артур Галкин.